ezibasiqhele ukwenza kakade noko sikwazi uba siqhube ngononophelo ezindleleni. Laa nto kuthiwa yi-defensive driving ke siyi-exercise kakuhle njengoko sizabe sithwala abantu sibasuze ngobuninzi babo bezabe besuka apha begoduka, abanye bayafika, abanye bazawuya emalwandle. So sicela into yobana noko into zakuthi ngalo lonke elo xesha siphathane kakuhle. Ukubalekisa ngogqitha emgceni kuyayibangela ingozi, into esiyaziyo sonke le. Kuthi xa ukubaleka ngokugqithiseleyo kuba nzima isithuthi uba ungakwazi ukusilawula ngokufanelekileyo. Into esisoloko siyibethelela leyo ngoba iingozi ezininzi ispeed sibe sine-impact kuloo ngozi. Also xa ubaleka kakhulu ingakumbi xa kunetha awukwazi, imoto mos ayikhawulezime. So siyayazi loo nto uba ngoxa uaplaya ii-brakes kodwa imoto ithatha ixesha. Iba worse ke ngoku xa kunetha ukuba ithathe a longer distance kunoba bekuqhelekile. Iworse ke ngoku xa ukubalekisa and ulayishile, imoto iba heavy xa ulayishile, so ayizuma ngeli xesha uyicingelenga. Siyafuna uyi-emphasize nge-speed uba siyacela nto zakuthi ispeed masisithothise ekubeni ke sisabe silayishe abantu. Okwesibini, enye into econtributha kakhulu kwingozi yi-fatigue, ukudinwa. Njengoba sizawuthutha abantu sizabathutha imini nobusuku, ngexesha uzawubiza kuthiwe naba bantu bayakucela uba bathathe ekubeni udiniwe. Besithi siyacela usithathe usise mhlawumbi inkonzo okanye yintoni loo nto ucela mhlawumbi ngobusuku. So ngaxa lithile ke uzawunyanzeleka uba uyenze loo nto, kodwa siyafuna into yokuthi xa wenze loo nto wabe akhange ulale and ube udiniwe, siyacela zinike itshansi yokuphumla. Uba khange ulale, lala, khawuzinike itshansi yokulala ngokwaneleyo, ngoba kaloku singabantu nje senzele into yobana sisebenze ine-24-hour cycle ne. Kule 24-hour cycle sidalelwe into yobana sifanele uba siyalala ebusuku, sisebenze emini, senze zonke ezinye izinto ezisizenze emini. So ebusuku sifanele uba siyalala. Uba khange ulale ke ngoku iintsuku zide zilandelelane iza kunika ingxaki loo nto endleleni, ngoba uzawuba fatigue okanye uzawudinwa, and then ukudinwa kwakho uzawulala. Ukutya ezi power drinks ezi zifana nezikosi, Red Bull, Play nezinye ke sizaziyo, zona ziza kunika mhlawumbi amandla zikubhuste, kodwa ukuba ingqondo le idrive umntu idiniwe, noba uthi wena ndinamandla I can drive to Cape Town or Gauteng ngokwamandla endinawo, kodwa ingqondo yona izawusebenza ngokwendlela edalwe ngayo ne. Uzawulala ngokuqhubayo ujongileyo, uzawulala, and then ulala kwakho uthwele abantu ibizawuba yingxaki. Le nto sithi phumla, and ke ngoku kwezaa nto kuthiwe ikofu ikwenza uba uthi dlwe ne. Omnye athi uba ndifaka amanzi abandayo, ndashawarisha amanzi abandayo. Omnye athi uba ndiye ndakhupha amehlo kwifeni okanye ndavula ifestile, noko ndizawuthi qwenga hayi seblulayo. Uba khange ulale uzawulala man, uba uqenqe iintsuku ungalalanga uzawulala, because ingqondo yona izawuthini ngoko emoto ke. Yayibona imoto mos xa uyigalele ipetroli ize iphelelwe ipetroli, andithi imoto iphelelwa ipetroli yam injalo ke nengqondo into zakuthi ulala uhamba udrayiva unyathela umcephe ulala, because ingqondo itheni ishate down ingqondo. So siyanicela phumlani ngokwaneleyo, ezibani izawusebenza, siyayivuyela yona ibhizinesi izawuba nintsi, is fine, but siyacela uba niphumle ngokwaneleyo, umntu azinike ixesha lokuphumla.